Ja budući nemam sweater, kao ti. Ovo su ti opušli za mene. Danas smo... Šta smo danas? Imamo zapravo ideje. Igrat ćemo... Halo. Jesam. Evo, upravo smo počeli snimati i upravo ovo što mi razgovaramo se snima. Pozdravljam vas, Marko. Ajmo. Ok, danas igramo, kako se ono zove? Humming challenge ili challenge mumljenja, izazov mumljenja. Svako od nas ima napisano jako puno božićnih pjesama u svom mobitelu. Betko ima jako puno drugih. I jedan drugi ćemo hamati, ne znam hrvatsko. Samo ne znam kako se kaže hrvatsko. Pjevuši ćemo mumljati jedan drugom pjesme koje smo se zapisali u mobitel, koje su božićne. I druga osoba treba pogoditi. Onaj ko pogodi najviše... popularnih napjevaka. Dobiš šta? Ne znam. Zagrljaj. Ove igre su tako lame. Ok, znači igramo jedan protiv drugoga. I brojimo ko će pogoditi više pjesama. Neugoda. Prije prvog nastupa na Prvo se moram sjetiti kako se mumlja u pjesme. La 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 la. Mi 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 mi. Baby it's cold. Bravo. Mislim ti čak ne ti ovaj drugi dio pjevala. Mislim ti pjevala duet, nego sam. Ajde, jednog si pogodio. Čekaj, pišem ti ovdje plusić. White Christmas. Bravo! Rozbilo. Da, za početak. Ok, sad ćemo ovo teže. Znam pjesmu, ali kak se zove. Da li je ovo bod za nju? Zašto ne znam? Frosty the... Ne, nije. Christmas Eve and Holiday, ne znam, ne mogu se sjetiti. Ovo je naslov. Nešto Christmas tree. A taj dio ne mogu se sjetiti. Ne znam. Bilo je u Home Alone. Znam, ali ne mogu se sjetiti kako se zove i ubiću se jer se ne mogu jednostavno sjetiti. Možda ti kažem. Reci. Rocking around. Ko pogodi više pjesama, on više voli Božić. On je ultimativni Božić stručnjak. A ovo ćeš odmah znat, ali nema veze, ajde, probat ćemo. My only wish, britanski. Ti imam ja na listi. Pa mogu da mi ja pokažem. Moja sljedeća. Ne, čekaj. Krivi ton. Oh, Christmas tree. Here go. Mislim da znam, ali neki dijelo vidim.
Have yourself a merry... Uopće meni tako zvučalo. A zato što je isto verzija te pjesme. Da. Ovo je Michael Bublé. Ja sad imam sam neke lagane. Ok, ovo je možda malo teže. Može i nije. Znam, mislim... Kako? Driving Home for Christmas. Da. To je neki Band-Aid. Very Merry Christmas and a Happy New Year. No, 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 no. Kako se zvalo? Nešto War is over. If you want it. If you want it. Može, bravo! Okej. Oh. Da, ja sam doslovno ove sve ostale su kao... Jingle bell, jingle bell, jingle bell, rock. Let it snow, let it snow, let it snow. Da sam se sjetila što nam fali u ovome. Trebali smo uvesti da kad pogriješimo da nam se nešto dogodi, tipa da nam neko ulazi kapnik. Tako se rade stvari na YouTube. A ne mi kao joj, nisam pogledala. Šta? Zadnja tvoja, mislim da je zadnja. Zadnja moja. Ti si imaš 4 od 5. Da li ćeš me pobijediti, da li ću ja tebe? Čekaj, 4 od 5? Da. Svaki smo jednu fulali. Znači sada ako ti ne pogodiš, ja pobjeđujem. I don't want a lot for Christmas. I don't care about a present. Pokušavam ne čut šta Iva sluša, a ne znam hoće mi to uspjeti ili neće. Hoće valjda, to jest da će njoj uspjet čut šta ona želi čut kraj onog što ja pričam. Čujemo tebe. Pa toliko! Jesi poslušala? Da, evo pjevat ću ti refren. Dobro. Ja mičem. Ne znam. Ona me pobjedila. Što je hrvatska pjesma. I nije kao prava božićna. Ali je Božić dolazi od diletanta. Božić dolazi, a tebe nema. Božić dolazi. Pobjedila si u redu, je. Prenormalno, nema veze. Ja mislim da su oni svi znali koja je ta pjesma. Ko je znao, nek napiše to u komentarima. Znaš koja je meni pala na pamet, ali ja isto ne bi znao, to jest... A može se to otpjevat. Spravo tvoje dizanje kroz nos. Uglavnom to je bilo ono... 10 Days of Christmas, jer je? Ja mislim da ovo zaključuje video. I onda se vidimo u sljedećem.